Mayam pumna makpu YouTube channel yang maisna taram okjari ngasi mayam daliga dauriba wari asigi maming mapuroiba ningbi Rajkumari wari si haujaraklage samudra dagi iraf laptaba apikpa leibak amada naha oiriba masang matau phajaba pakhang ama leirami pakhang adugi maming Admetus kaurami mahak leibak adugi ningthau oirami mahaki leibak adudi pikpana mahangna leibak tu pulap thungna chatpada nong magi tangkhai ama changlami leibak aduda leiriba nupa nupi angang khuding makki maming mahakna masaka konana khanglami mipum khuding makna mahak punungsirami maramdi mahak thaujal hairami amadi yamna su noluklami nong kanna chuba nungsit kanna sitpa numit amada mahaki thongjinda changniba nupa ama laklami changniba nupa adu mafi marondu su segaire chaksu yamna lamna ure Admetus na nupa adu atopa leibak amadagi lakpani haiba khanglami maramdi mahaki leibak tadi changniba mi amata leite maram aduna mahangna nupa adubu yum manungda pusinbirami aduga chak pijarami changniba nupa aduna iru lujaraba matungda Admetus na mangonda arumba mafi marol pirami mahangna manai masen singda changniba nupa adubu mahaki tumnaba ka ama pibinaba hairami mathangi ayukta Admetus na changniba nupa aduda mahaki maming hanglami adubu nupa aduna mangakti nomlaga karimata khumlamde adudagi Admetus na changniba nupa aduda mahak kari leibaktagi lakpano hanglami adubu changniba nupa aduna ningthau aduda hairami mapu ibungo aibu nangi minai oihanbiu aibu chahi amadi nahaki seba tauhanbiu Admetus ti ahenba minai di darkar oiramde adubu mahangna changniba nupa adubu minungsi phauраklami mahangna changniba nupa aduda hairaklami ai nahangna hairibadu taubirage aina nangi leinaba yum chanaba chinjak nahaki phirol pumnamak pigani nahangna aibu chahi ama seba taugadabani adubu changniba nupa adudi thabak yamna haibadi oiramde maram aduna Admetus na mahakpu chingda yaw amadi hameng sing adu senanaba tharami chahi ama chupa changniba aduna ningthaugi hameng amadi yaw singdu selami Admetus ti mahakpu yamna luna taurami mahak khakta natana atopa magi minai singdusu yamna luna taurami mahangna makhoida khwaidagi faba chinjak pijarami khwaidagi phajaba phirol su chelhalami adubu changniba nupa adunadi mahak kanano mahak kadaidagi lakpano haibadudi hairamde chahi amaga nongma pharaba matungda Admetus chingda mahaki hameng yaw singdu yengba chalami khanghaudana mahaki nakongda yamna phajaba basi makhol ama taraklami basi makhol adu mahangna hanana hameng yaw senaba sanjenaha singdagi amukta takhidri mahangna basi makhol adu karomdagi lakpano haiduna koirei leiduna yenglami mahangna ching matonda yaw singna hameng singna koisillaga nupa ama phamba urami nupa adudi mahaki sanjenahadi oiramloi haiba khanglami manakta changchillaga yenglubadadi nupadu wang chauba chung phiral chaba phajaba phijol setpa nupa ama oirami maithongdu koidanaraga mamittu langlami lengjumda tel ama yalami makhwangdana tenjai sing adu yalami aduga makhuttana basi ama pairami Admetus ti yamna ngakna wa amata ngangdana nupa aduda yengduna leirami lamlanba nupa aduna hairaklami ningthau Admetus ai nahangna
chahi ama changjafam pibikhiba changniba nupa aduni aina nangbu chahi ama seba tawkhre nahakna aibu yamna luna tawbikhi haujikti ai yumda halani nahak aingondagi kari pambage Admitas na hairaklami nahakki naming kari kaubage nahak kadaidagi lakpano nupa aduna khumlaklami aigi ming Apollo kawi tha tara nithoigi mamangda aigi shakti leiraba ipa Jupiter na aibu kanasu yaudana ithanta prithibida chatuna kanagumba miyoi amagi minai oina chahi ama leirunaba takpirakhi chahi ama phadriba fawba mahaki manaktagi halaktanaba khanghalakhi maram aduna ai nangi nanakta amot akai setuna chakniba ama oina lakhibani nangna aibu yamna luna tawbikhi ai nahaki thaujalda pele nahak kari pambage hayu ai pige ningthau Admitas na hairaklami he shakti leiraba mapu ibungo ai nangondagi karisu pamde mi amana pamba darkar oiba pot khudingmak aigi nakta lei aina nahakpu mateng pangkhiba ai yamna nungaire Apollo na hairaklami phare phare adudi karigumba nahakna aigi mateng pamlaklabadi aibu ningsingbirau ai nahakki mateng soidana pangi madu hairamlaga Apollo basidu khongduna chatkhirami aduga Admitas su thawai nungaina mayumda halaklami Admitas ki konungdudagi mile khara chatlaga samudra khongbal amada ina khunba sahar ama lerami sahar adugi ningthau adu yamna sathiba Pelias kauba ningthau ama oirami Pelias kanagi sukhandaba masagi ta khanba ningthauni Pelias ki masak matau phajabi machanupi Alcestis kaubi ama lerami Alcestis masak matau phajabata nattana pukchel chawbi thaujal haibi nupi amasu oirami miyamna mahakpu yamna thagatnarami ningthau macha Rajkumar kaya mahakpu koiba laklami Greece ta laiba khwaidagi masak matau phajaba matik magul laiba Rajkumar adusu mahakpu mahaka luhongnaba haijaba laklami adubu mahakna kanagasu luhongba yaramde mahakna yagadaba ningthau amakhakti lairami madudi mahaki yumlonaba laibaki ningthau Admitas oirami maram aduna Admitas ningthau Pelias ki manakta machanupibu mangonda luhongbinaba haijaba laklami maduda ningthau Pelias na hairaklami aigi ichanupibu lauba nupa adudi matik magul yamna leigadabani mahaka luhongdringaida mahaki matik magundu hana uthokadabani maram aduna nahakna ichanupibu luhongge hairabadi nahak nongsa amadi saomna chingba dolai amada lakadabani nahakna madu pangthokpa ngamlabadi ichanupi nangonda luhongani madu hairaga Pelias tu yamna kanna noklaga Admitas pu konungdudagi tanthoraklami Admitas ningba kaina mayumda halaklami kananabu nongsa amaga sawom amaga bu mahaki dolai chinghanba ngamgadawribano madudi prithibida leiriba khwaidagi masakanba thauna phaba mi bawba ngamloi mahangna mayum halakpagi lambida chingthakta hameng yausing sajik chaba ubaduda mahak Apollo bu ningsillalami Apollo na mangonda mahak darkar leirabadi kauraku mateng pangge haibadu ningsinglaklami Admitas na mahak Apollo gi mateng laurage khalami mathangi ayuk anganbada mahak hameng ama bali kaglami aduga hameng du mainungda langsilami hamengi manamduna nungsitta phaurakpaga mahangna makhutu thangatuna Apollo bu kaurami he matik magul lairaba Jupiter gi machai bungo Apollo aina tola taraba miyoi singbu thamoi sengna mateng pangba makta oirabadi nahak laktuna aigi mateng pangbiyu ai nangi mateng darkar oire matam amada
nangna aigi mateng panggani haikibadu hojik pangbiro. Mahakna haiba hek loibaga mahaki mamangda ten amadi tenjai singduga Apollo thoraglami. Apollo na Admetus da hairaglami. Thaujal hairaba athoiba ningthau aina nahaki kari mateng panguge. Admetus na Apollo da Alcestis amadi mahaki mapagi maramda lirami. Peleas na nongsa amadi sawom na singba dolai amada mahak laktrabadi masanupi piroi haibadusu lirami. Apollo na hairaglami adudi lao aiga chalasi ai nangi mateng panglage. Makhoi ani punna umangda chalami. Apollo na mamang thaduna chalami. Makhoina nongsa ama thengnarami. Apollo na nongsa dubu pharami. Nongsa duna yamna hauna law khongduna tawrabasu nongsa duna di mangonda karimata tawramde. Mathangda Admetus na sawom ama uraklami. Sawom adusu Apollo na tanaduna pharami. Nongsa amadi sawom du makhut amana nongsa paiduna makhut amana sawom paiduna umangdudagi thoraklami. Admetus ti mahaki matung ilami. Makhoina umangdudagi thorakpada numit jungdri amadi mafamdudagi Peleas ki sahar adu uba phanglami. Lambi mapanda sagol na chingba dolai ama leirami. Sagol anidu nongsa amadi sawom duna sindoglami. Nongsa amadi sawom anidu phunage tawraklami. Adubu Apollo na sajaina kanbadagi makhoi anidu tethakirami. Apollo na dolai adu thauduna Admetus na tungduna Peleas ki sahar adu da laklami. Ahal oiraba ningthau Peleas ti angakpa nongsa amadi sawom na chingduna matik magul leiraba nupa amana dolai du thauduna lakpadudadi yamna ngaklami. Handakti Admetus na mahaki machanupi nibada mahak yadaba ngamdre. Luhongbagi numit ama lepnarami. Apollo na nongsa amadi sawom adu umung aduda amuk thadokpirami. Asumna Admetus amadi Alcestis chauna luhonglami. Saharduda leiriba mipum khudingmak yamna haraurami. Apollo su luhongbaduda yaurami. Mahakna bor aduda khudol ama amuk pirami. Khudol adudi potsak oiramde. Karigomba Admetus sigadaba makai yamna kanna naraklabadi mahakpu nungsiba mi ama sirabadi mahak naba phagani. Madu Apollo na wasak amaga loinana hairami. Admetus amasung Alcestis matam sangna nungayai phana palami. Adubu nongmadi Admetus yamna kanna naraklami. Nongmagi anaba henjilaktuna mahak hingani haiba thajaraktre. Mahaki luhongbada Apollo na hairamba kanagumba mabu nungsiba miyoi ama sirabadi magi anabadu phagani haibadu ningsinglaklami. Makhoina mabu kannanaba kana thisige hainaraklami. Mahaki mama mapa anidudi yamnasu ahal oire kuinasu hinglaroi aduna machagidamak makhoi anigi manungdagi ama sijarasanu hairami. Adubu mama mapada hairubadadi mama mapa animakna makhoidi punsi sangna hingkini haina yaraklamde. Mahaki manau amadi machanupi singda hanglubadasu makhoidi siba ngamloi mangondagidi makhoi masana hena nungsi hairaklami. Sahar aduda mahaka yamna luna chana tinaba marup mapangsingdasu hanglami. Adubu kananasu yaraklamde. Kanamatana yaraktrabasu Alcestis nadi mapuroi bagidamak thawai thagani hairami. Alcestis mahaki kada changlami aduga Apollo bu kaurami. Aduga mahaki mapuroi bagidamak thawai thagani hairami. Masada akiba yaudana mahaki phamungda mamit uichinduna taduna leirami.
ngaihak leiraga mahaki manainubisin mahaki kaada changlakpadadi mahakti siduna leiramle mahakna hek sikhiba mikuptuda Admetus anaba pharaklami mahak hanagumna kanna hawgalaklami mahaki anabadu yamna thuna phakibaduda ngakladuna mahaki nungaiba paudu tamnaba Alcestis pu thiraklami mahaki kaada changbadadi Alcestis ki thawai yaudrba hakchangdu leirambaduda Alcestis na mahaki thawai kannanaba magi thawai thakre haiba khanglami mahak thawai yamna warami mipum khudingmak Alcestis ki damak kapnarami Admetus mahaki nupiduna sina taaduna leiriba phamungduda phamduna mahaki ayingba makhutu pairami numit tasilaglami adubu mahangna mahaki nupidubudi thadoglamde ahing chupaduma tumdana mahaki nupigi nakanda phamlami ayuk oiraktuna numit thorakpada Admetus mahaki nupigi makhut adu sarakpa amadi mahaki khajaidu nganglakpaduda ngaklami ngaihak leiraga mahaki nupidu mamit pangthoraklami mahak nungaibagi ngamkhai leiramde Alcestis pu matau karamna hinglakhibano Alcestis na siraba matungda mahaki thawai adu thawai pubi amana asibagi maharani adugi manakta purami asibagi maharani aduna haraklami mafam asida masana yana laklibasi kanano thawai pubi aduna Alcestis na mapuroiba kannaba thawai thakibani haibadu lirami maduda peladuna asi leibaki maharani aduna thawai pubi adubu Alcestis pu prithibida amuk thabiduna prithibigi nungaibadu mapung phana phangjanaba mabu prithibida amuk thakinaba hairami asumna Alcestis na amuk hingalakhibani adudagi makhoi ani nungayai phana pankhirami makhoi ani na yamna ahal oiraba matungda thawai pubiduna makhoi ani gi thawai dubu asibagi maharani gi manakta pukhirami wari asi matang asida loisinjare wari asi libada soikhiba yaurabasu tabiriba pumnamakna ngakpinaba nolukna haijari